Мәшһүр Урал батыр эпосын яттан һөйләүче балаларның республика конкурсы быел мәгърифәтсе шагыйрыбыз Мифтахетдин Акмулланың тууына 175 ел тулу айканлы уның туган ягында, Миякә ягында үткәрелде. Миякәләр яшь сәсәндәрне бик ихлас каршыланы. Ямле Дим буендагы хыял, һауыктыру һәм белем бирү лагерында республиканың 44 районыннан 14 калаһына, Хамар өлкәһеннән 59 команда йыелды. Бөтәһе 248 бала килде. Акмулланы данлай бүген барса халык, байрам быел Акмулланың юбилее. Салаваттардан һезгә кайнар сәлам. Бүген атай салда һәр хукмак, һәр таш, 100 яшәр агастар салават рухын хаклай, уга дан йырлай. Мәшһүр байы Кайдар, Мәхмүд Сәсән, Рәми, Әлибай, Габидулла иренән булуыбыз менән сикһез горурланабыз. Йырламастан күңел йырлап бара, сабый булып, көлә, юана. Йыелгандар бүген бар башкорттар, Урал батыр рухы куана. Туган илем Башкортстан, лагыр минең авылым. Йырга моңга бай булганга, әйле минең ырыуым. Башкорт елга буш кул менән килмәгән. Мин дә бер йырлайым әле. Үзебезсә саф башкортса, нәк лагырса. Башында таш түшәлгән юлдары такыр, уфыктарга кара баскан Салават батыр. Ай, ай, Салават батыр. Ай, ай, Салават батыр. Ат ялында нур уйнатып алу таңатыр. Таңды мактап йырлар көйләр Салават батыр. Ай, ай, Салават батыр. Ай, ай, Салават батыр. Халкы өсен кан куйган йырдан хөрмәт татыр. Үтте ягын мәңге аклар Салават батыр. Ай, ай, Салават батыр. Ай, ай, Салават батыр. Бәйгелә Урал батыр эпосын башкаручы 56 бала катнашты. Һәм уларның 12-һе эпосты тулыһынса ятлаган. Шуныһы кызыклы. Бүген балаларның эпос хәтлем эпосты ятка белүе бер кемдә дә гаҗәпләндермәй. Һәм иң осталар арасында ла осталары бар. Бурындан кеше мазар килмәгән, килеп аяк басмаган. Ул
Тиреле, кыры ер, барлығын ескім білмеген. Дүрт яғын диңгез бұратқан, болғантай бір ұрын. Унда болғантай бұрын, ен бірді деген қарт менен, ен бике деген бір қарсық. Қайда барха уларыға, ол ұрындай ол асық. Бұл қарт менен бұл қарсық, қайдан бұнда келуін. Ата әсе ер хыуы, қайда тұрып қалуын. Өздерілі ұнытқантай. Икеуден икеу шул жерде башлап ғымыр еткенті. Барға тұра ол икеу ұлы болып кеткенті. Шулген бұлған ұлығы, Урал бұлған кісігі. Өтен кіші көрмейінсе, тек ешеген дүртігі. Дүния мазар еймаған, қашық аяқ тұтмаған, қазан асып, қамыр басып, олар дүния көтмеген. Аурығызлау көрмеген, өлім барын білмеген, барлық немеге өлім өзі біз деп анаған. Бұнарда ат мөлмеген, қолға қадақ тұтмаған, мінеріне арысланды, қошқа сүйген шоңқарды, қан хұрырға хүлікті, өз іштері яған. Бірден бір күн кеткенде, қуат менен қорсық икеу, ауларға кеткенде, шүлген, Урал икеулеп, тұрлақта аулақ қалғанда, аталары кеткен, байтақ уақыт өткен, ике бала һөйләшеп, ашаған һүт асқанда, шүлген уйлап тұрғанда, қуан ісуден атағы нұқ тиғанын білхәлә, үсә күрмәң, тихәлә, шүлген Уралды димлә, ұшылай тип әйткән ти. Кешене еңер үлемден бында килеп сықмасын, бізді килеп тапмасын, атам һөйләп бирде бит. Бары янге без үлем тип, бізді бір кисәтте бит. Инде нидән үркәһең, қан исүдән куркаһың. Ил күрергә сыктым мин, ер кошынан түгелмен. Яшәй торган илем бар, илһез етем түгелмен. Ердә һич кем тумастан, берәү аяк басмастан, куш булырга яр эзләп, күккә осып, яр эзләп, айды, кояшты күзләп, икеһен дә арбаган, үзенә яр хайлаган. Бар коштарға баш булган Самрау атлы атам бар. Атайдар үскән ердә үлем була торгайны. Бик күбеһе яшьтән үк ятып үлә торгайны. Унда дыел килгән һуң, күп кешене үлтереп, дыел ашап киткән һуң, ерҙең өҫтөн һыу ҡаплап, ҡоро йөрөп бөткән һуң, ҡасҡан, баҫҡан кешеләр ул тирәнән киткән һуң, үлемгә иш ҡалманы, эшләргә эш булманы. Ҡасҡан кеше барҙыр тип күрәһең уйлап торманы. Әсәң менән беҙҙең ҡасып киткәнде ул күрмәне. Беҙ киткән килгәндә мында әле йәнлектәр ҙә аҙ ине. Ереле йүнле кипмәгән ваҡ-ваҡ күллек һаҙ ине.
ортасында башқұрт қызы ұрған баласына дала ята хайбуллалар иле ошында Сәргәндәр, түңгәүрдәр иле, шундай киңлек бездә матурлык. Европаның кискәй бер дәүләте, куенына һыйынып ятырлык. Безнең иң төп максатларыбызның береһе ошо мәшһүр эпосыбызны ни тиклем күбрәк балалар яттан белһә, шул тиклем һәйбәтрәк. Ни өчен без шуга шул хәтлем тырышабыз? Чөнки бу эпоста тормыш үзе. Без ул эпостың күп нәмәне аңлап та етмәйбездер. Шул хәтлем матур язылган, катмарлы язылган әсәр, ул әсәрде укый, ятлай, аңлайһың. Унда бөтә тормыштың философияһы, башкорттың тарихы, үткәне, бәлки киләсәге лә бар. Егет, һүҙең тыңланым, эсереңде аңланым, шулайҙыр тип уйланым. Мин бер батша ҡыҙымын, ҡыҙҙарының ҙурымын. Егет, уйың уй булһын, теләгеңә юл булһын. Бер ҙур майҙан ҡорайым, батырлығын күрәйем, шунда даның беләйем. Буҙатым бар йыраҡта, әсәм биргән бүләккә, майҙаныма шул килер, батыр булһаң, ул белер. Майҙанымда буҙатты ҡулыңа алып менәлһәң, булат ҡылысы алалһаң, шундай батыр булалһаң, буҙым бүләк ҡылайым, атама әйтеп туй яһап, үҙеңә эйәр булайым, дип яуабын биргән ти, шүлгән мыға күнгән ти. Һомай, майҙан йыйған ти, аҡ буҙатын саҡырып, күк күкрәтеп, шау килеп, ерҙә дауыл ҡуптарып, тау-таш ҡая аҡтарып, бөтә йәнгә шым һалып, йондоҙ һымаҡ атылып, аҡ буҙ толпар атлығып, күктән килеп төшкән ти. Һомай һылыу алдына килеп башын эйгән ти. Аҡ буҙ шунда туҡтаған, бөтә майҙан һоҡланған. Бөтә майдан ҡалған, өйәренең башына алмас ҡылыс тағылған, өйәренең башы алтын, йүгәненең ҡашы алтын, ҡолағын беҙҙәй ҡаҙаған, ялын ҡыҙҙай тараған, баш күнәктәй танаулы, һарымһаҡтай яҙаулы, ҡарсыға туш, тар бөйөр, еңел текә тояҡлы. Ҡуян күҙле баҡыр күҙ, ҡыйғыр йылан ҡамаҡлы, урайы ҡуш, яңағы ас, муйындары бер ҡолас, ҡыйғыр бөркөт ҡабаҡлы, елһә ҡош та елпенеп, артында саң уйнатыр, осраған бер кешене хайран итер, уйлатыр. Бына ошондай аҡ буҙ ул, күҙ күренмәгән ят буҙ ул. Бына миндә 10 бала күргән әсә донъяла. 4-һен һайлап алдылар, 5-һен йыуға һалдылар. Ҡатын йөрәге йырлағас, 9 бала юғалғас, ҡарап тороп түҙмәне, нишләрене һиҙмәне. Йән асыуҙан уҡталып, балаларын ҡыҙғанып, бер яранға ынтылды. Бахырҡайым шул көндө күҙ алдында үкетеп, тереләй ергә күмелде. Кинйә балам ҡалғайны, бер яраны килгәйне, алам үҙен тигәйне. Бала бауыр булғанға, алып ҡастым урманға. Миндәй балалы әсә ҡасҡан йырат күп бында. Барыһы ла ҡан илап, ҡасып йөрөй урманда. Егет, изге икәнһең, яҡшы уйҙа килгәнһең. Ары барма, ҡайт кире, ҡанлы ергә килгәнһең, яуыз илгә килгәнһең. Урал батыр ҡасандыр бөтә донъяны ҡотҡарған һәм әлеге көндә лә донъялар алмашынған ваҡытта ла Уралдың беҙгә әйләнеп ҡайтыуы, балаларҙың ошо Урал батыр эпосын һөйләүе беҙҙең өсөн әлбиттә оло ҡыуаныс. Яңы быуын Урал батыр менән һуғарыла. Быйылғы йыйынға ҡарата инде минең фекерем ошондай. Бик матур ойошторолған, шундай менә Миәкә етәкселәре тарафынан бик йылы итеп ҡаршы алдылар беҙҙе, һәйбәт итеп урынлаштырҙылар, шул тиклем матур ерҙәр. Шунан һуң тағы ла икенсенән
без Акмулланың туган ерендәбез. Шуға ихлас күңелдән шатланабыз. Менә без касан күрерник ул Акмулланың туган ерләрен. Әлбәттә авылына барып бит алманык инде. Шулай да Мәкәй ере Акмулланың туган ере дип инде кабул иттек. Бик ихлас күңелдән шатланабыз. Шаның Урал эпосына килгәндә инде менә 2нче мәртәбә үтә бит инде. Без быел 2нче мәртәбә катнашабыз. Бик балаларга охшай, бик охшаны. Шул тиклемдә бер-бере менән дуслаштылар, туганлашкан һымак булып киттеләр инде. Бер-берен танып, белеп. Миякәлә, мин тухан байымда. Шөкер, васияттарым тормышка ашкан. Я, ил агалары, һезне тыңлайым. Әйтәгез, әйтәйем. Мәшһүр Урал төягебез, башкорт тигән халкыбыз, кырда үскән төз курай, ул безнең рухыбыз. Дөрес сүзгә җавап юк. У шәмәгать, тагыланы ишетермен, бөрьян капсактардан. Әйтегез, әйтәйем, ярлы минең әшәем, киләсәккә өмет менән гөрләп йырлап яшәем. Киләсәккә өмет менән гөрләп йырлап яшәем. Аяк бастык Мәкә, рубак мең, кошыбак ласын, агасыбак имән. Аллаһ Тәңре безнең урам. Мәкәлә улы яен, гөрләй халык, шаулай майдан. Акмулланың рухы менән якты булыр көнебез. Акмулланың рухы менән якты булыр көнебез. Бердәм булһак мәңге яшәр туган башкорт телебез. Бердәм булһак мәңге яшәр туган башкорт телебез. Башкортстаны ем төягім, Башкортстаны ырытым, Башкортстаны ем төягім, Башкортстаны ырытым. Янем котын рухын хаклау минең бурысым, янем котын рухын хаклау минең бурысым. Хөрмәтле укучылар, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле коллегалар. Безнең мәшһүр үлемһез Урал батырыбыз бар. Һәрбер халыктың эпосы булмай, булган халыктар уны кадерләп, киләһе буындарга тарата. Урал батыр иң борынгыларның береһе, иң борынгы һәм иң кишелекле эпостарның береһе. Уны безнең халыктарыбызның иң борындан алып хәзергә тиклем бөтә күренекле шәхесләр дә белгән. Шул ук вакытта Акмулланың шигъриятендә дә Урал батырның урыны һизелә. Кыргызларда мәсәлән Манас эпосы ярты миллион 500 мең юл самаһы. Һәм шуны яттан һөйләүчеләрнең исеме кыргыз шәхесләренең тарихына алтын хәреф белән язылган. Уны бүгенге көндә билдәле булган иң тәүге башкаручысының исеме Романдын Ерсы, уның герое булып киткән. 20нче буатта башкаручылар, тулыһынча башкаручылар Саякбай Каралаев белән Уразбеков бөтә дөньяга билдәле. Моны безнең Урал батырыбызда хәзер инде нисәмә елдар тулыһынча сәхнәләрдә яңгырай. Безнең яшь буыныбыз тарафынан ошо байрамдарда яңгырай һәм киләһе буындарга таратыла. Үдегез дә һизмәйегез, бездән яшьрәкләр уларны кабул итәләр. Bundan tevde үткәрелгән байрамдар, Урал батыр байрамдарының башкаручылары инде хәзер безнең студентлар. Тидән улар югары белемле белгечләр булып китәсәкләр һәм иманым камил улар бер кайдала безнең халкыбызның исеменә тап төшермәячәкләр. Катил батша асылдан, ни әйтергә белмәенчә,
Канһыраган икән был, янһерәгән икән был. Һарайымды күтәргән, үгеҙемде килтерен. Үгеҙ ҡалар ҡалаҡты, һеҙ батырҙар тик торон. Бары халыҡ ҡурҡҡан ти, Уралды бик ҡыҙғанып, әрәм була егет тип, халыҡ күҙ йәш түккән ти. Ерҙе тырнап, үкереп, шылағайын ағыҙып, тауҙай үгеҙ килгән ти. Бер нисә көн буған, ҡыҙҙың туйы уҙған, Урал тағы киткән ки, күп һыуҙарҙы кискән ки. Бара торғас, бер ерҙә, бер ҡая тау битендә, Уйпат сая эсендә, арыҫланнан төшөп, ял итәргә ятҡанда, йылан ыҫлаған тауыш ҡолағына салынған. Ырғып тороп урынынан, тирә-яғын ҡараған. Йыраҡ түгел, яҡында, бер ҡулҡаның янында. Бейеклеген ҡараһаң, арыҫлан аша күренмәҫ. Оҙонлоғон үлсәһәң, 100 аҙымда түгәлмәҫ. Оҙонлоҡта бер йылан, ҡулҡа эсенән һөҙөп, тотоп алған бер йылан. Ой, ҡаша тибылар, ҡайсы ҡаша тибылар. Ай, егетем, ярҙам ит, был булмаһын үлемем. Ҡәһҡәһәнең улымын, Зәрҡум тигән егетмен. Ярҙамыңа ҡарауға, мин дә ярҙам итермен. Юлыңда юлдаш бул тиһәң, юлыңа бергә китермен. Ынйы мәрйен һораһаң, һарайыма барырһың. Теләгәнсе алырһың, ҡунаҡ булып ҡалырһың. Тигән һүҙҙе ишеткәс, Урал булай әйткән ти. Һистә ҡарау ҡылмаған, бер йәнгә лә теймәгән. Ҡан эсмәҫтәй боланды, минең дошман үлемгә, асмарланың бахырҙы. Миңә һөйлә серене, миңә әйт һин барыны. Миңә бүләк кәрәкмәй, миңә һарай кәрәкмәй. Мин сыҡҡанмын илемдән, ҡотҡарырға кешене, ғәйепһеҙ болан ишене, яуыз дошман үлемдән. Йәнемдең еренән, эй хөрмәтле ҡунаҡтар, һеҙгә ҙур ҡайнар сәләм. Бейек-бейек тауҙарҙан, ҡалын ҡуйы урмандан. Һораһалар ситтән һин ҡайҙан тип, ғорур ғына ҡарап торам да, ирәйеп тә бер сәкинәнеп тә, Бөрйәндән тим мин, Уралдан. Уралҡайым, минең тыуған Уралҡайым. Уралҡайым, минең тыуған Уралҡайым. Иҫкән һаҡлый Уралҡайҙы, сыңрар торнағай. Иҫкән һаҡлый Уралҡайҙы, сыңрар торнағай. Хәйерле көн, дуҫтар, туғандар. Бейек тауҙар иленән, аҡ ҡайындар еренән, яңы балаҡатайҙан Ҡайнар сәләм! Һаумыһығыҙ! Урал батыр ҡобайырына ғашиҡ булған дуҫтарым! Был бәйгене 8-нсе тапҡыр ойоштороусы, илем тиеп, телем тиеп янып йөрөүсе апайҙар һәм ағайҙар. Данлы Миәкә еренең йомарт, ҡунаҡсыл хужалары. Балаҡатай ерендә уйын көлкө көн буйы, ҡайғы этлек күрмәйсә, барлығын да белмәйсә, рәхәт йәшәй барыла. Башҡорт, татар, урыҫы һис талашҡа юл ҡуймай, ер-һыуҙарын таҙартып, гөл баҡсаға күмелеп, матур-матур йорт һалып, яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ тип йәшәп ята тырышып. Баштарыңа
Әлбәттә, безнең конкурстың үзгәреп торган яктарларынан быел без викторина урынына Акмулла иҗаты буенча конкурс алдык бит инде. Без конкурсты планлаштырган вакытта уйлагайнык балалар 15-20 шигырь ятлаган дип. Һәм менә быел 40-тан 50-гә якын шигырь ятлаган балалар бар. Нисек хокукланмайһың шул балаларга, нисек уларны яратмайһың шуларны. Менә дигән балалар үсә безнең мәктәптәрдә. Шуларда булса балаларды укыткан, уларны әзерләгән укытучыларга бик рәхмәтле. Без визиткала шигырьләр һөйләнек, йырдар йырланык һәм кыскасы бейеп тә киттек. Кыскасы бию нисек була ул? Эдек биюдән эдек. Яфарин. Кемгә Акмулла шигырен һәйтлән әле? Мин күрсәсәк. Башкортстан дуслык иле, бар халыкта дус икән. Башкорт татар урысында барыһын бергә иш иткән, барыһын бергә иш иткән. Бик аз гына халык дөнья йөзендә үзенең эпосы менән горурлана ала. Ул бармак менән гына ханарлык дөнья йөзендә халыктар бар. Һәм без бик шатбыз шул җәһәттән безнең Урал батырыбыз бар. Менә быел инде 8-нче тапкыр балалар ошо конкурста катнаша. Елдан ел яхшыра, камиллаша бара конкурста. Шулай сит өлкәләрдән киләләр. Һәм менә балаларның башта берәү, икәү генә тулыһынса 4500 елда атлаһа, хәзерге көндә инде 20-гә якын балалар тулыһынса башкорт телендә һәм берничә телдә ятлаучылар бар. Бұл конкурстың әһәмияте менә былтыргы елдан башлап былтыр Бабишка әйәреп булганда быел Акмуллага әйәреп менә Акмуллала безнең башкорт әдәбиятында Урал батырда әйтүемчә изгелеккә, мәңгелеккә әйдәһә Акмуллала мәгърифәткә, шулай ук агаруга, паклануга әйдәү бар. Һәм балалар күп 50-гә якын шигырьләр ятлагандар, уга ярып импровизациялар язгандар. Һәм менә бу җәһәттән инде билдәләп үтәргә кирәк Акмулланың төрки дөньяһында тоткан роле. Һәм без нимә менән бәхетлебез? Баю әйткәнем, Урал батыр белән бәхетлебез дөнья йөзендә әйттем. Төрки дөньяда без Акмуллабыз менән бәхетлебез. Гомумән башкорт халык эпосын өйрәнү буенча кулланмалар төзелгән характер уйлайм. Программалар сәгатьләрне арттырыбрак мәктәп дәресләрендә, классларында тәрәнрәк өйрәнү. Бу һич шиксез уларның белем кимәлендә һәм тормышка карашында ныграк үзгәртер, ыңгайга үзгәртергән дип уйлыйм. Быел искитмәле оештырылган. Менә бу Мәгариф министрлыгы менән район хакимияте зур эш башкарган. Шар башлы 4 йылан аскы сөйрәй икән ти. Шул аскыстың тавышы шулай шаулай икән ти. Шул аскысты алып, һарай ишеген аскан ти барып. Әйдә егет, инә тор. Мин атама барайым, бында алып киләем. Тиеп зарком киткән ти, Уралды шундай япкан ти. Бара тора һарай тирәһе, иреһе, вагы, төрлеһе, йылан менән тулган ти, төрле һүзләр булган ти, Урал тыңлап торган ти. 11 башлы бер йылан, инде сират миңә ашарга, 12-нче баш яһарга, батшабызның якыны бер, вәзиреннән булырга. 9 башлы бер йылан, юк, был кеше батшаның сирен алды улынан, вәгъдә алды кулынан. Буны батша я үзе, я булмаһа мин йотам. Батшабызның бар сирен үз башында мин тотам. Юк, буны батша ашамас. Улын яклап коткаргас, ашаһала баш үтмәс. Юкка йылып тормагыз, ымһынышып йөрмәгез, һезгә тимәс көтмәгез. Тигәс бары таралган, 9 башлы зур йылан шул тирәлә уралган. Капка янына килгән ти, бер һылыу кыз төсле булган ти. Урал янына үтеп,
арбамаксы булган ти. Уралга кулын һулган ти. Урал кулын кыскан ти. Бармактары ысынан каны бәреп сыккан ти. Йылан түзмәй ажгырып, утын бүркмәк булган ти. Урал сәсеп гайрәтен бугазынан алган ти. Һин бит кеше ашап ятусы, каһәһенең бар сырын башын хаклап торусы. Дигән һүзгә был йылан аптырауга калган ти. Биекәнең матур табигате, мондагы лагерьдән урынлашуы, бит шул тиклем йылы каршы алулары, Биекәнең бүгенге көнгә тиклем уның рухының яшәүләрен тоеп без шатланып йөрибез. Һәм бүген 4нче турды бетереп без үзебезгә шул тиклем бай тәфсиратлар алдык. Республикала безнең шундый яшь талантлы яшь сәсәндәребез, кабаяшларыбыз үсеп килүләре нык куандырды. 4 укучы алып килдем мин. Менә минең янымда гына тора Көмиягы авылының 7нче сыйныфта укыган Айрат Батыр, ул Кубайыр һөйләне, үзенең авторлык Кубайырын. Акмулланың шигырьләрен бик яратып һөйләне. Менә Нуркай авылыннан 8нче сыйныф укучысы Гүзәл Шавалиева, ул Урал Батыр эпосын һөйләне. Һәм Үсебай урта мәктәбеннән Лейсен Шавалиева, ул да Урал Батыр эпосын 2003 ел ятланы һәм уңышлы гына сыгыш яһаган дип әйтергә кирәк. Һәм безнең менә республика үзе күләмендә катнашкан Нефтекамала, Салават өйендә, Сәсәндәр бәйгеһендә катнашкан Удаманыбыз Булат Сафин, ул Үсебай мәктәбенең 7нче сыйныф, 10нчы сыйныф укучысы. Яне бар кулак халар ошо һүзгә. Акмулланың акыл һүзен дәвам итәм. Мәгърифәт дип халыкка файда эзләп, Акмулланың иҗат юлын алга илтәм. Наданлык юк, укымышлы хәзер халык. Әмма ләкин җитә алмай рухи байлык. Укыган кеше бик күп китап белем алган. Ул белмәгән, өйрәнмәгән фән калмаган. Кеше тапкан тимраттан дөнья тула. Ихан гизә, айга менә асыш асып, фән тауның биегенә үрләгән. Әмма кеше тыя алмай тик нәфсеһен. Белә торып дару түгел агулыгын. Насар үлге үсмерләргә ул күрсәткән, алкыгылган никотинга, наркотикка каршы торыр көстә тик таба алмаган. Суска куык аунап ята япь-яшь егет, шиша алган ул янына юлдаш итеп, киләсәккә өмете юк хәзер уның. Акыл биреп туктатыр бар әмәлен, етәр инде, уян халкым, йоклап ятма, яшел йылан аракына, арала яшь буынды. Үсмерләрен үз-үзенә кулын һала. Хушсыз халкын кәми ил кырыла. Дөнья матур, яшәү рәхәт итмәй. Безнең халык бер сактала бирешмәгән. Ил басар дошмандарға бирелмәгән. Яуга сыгхак акыл менән еңербез бит. Яшел йылан аракыны, суицидты, ак үлем наркотикты. Тагы һүзем, акыл бирер бар урынын. Ас күзеңде кара әлеп кирәюнгә. Табигатың эсәр хуың нинди хәлдә. Илде, җирдә милләтте хаклар өчен көчле рухлы тәрбияле яшьтәр кирәк. Акмулланың акыл көсе ярдәм итһен, һәр кешелә яшәү өчен йөрәк типһен. Килегез әле эргәмә, мин һеҙгә ошо шишмә тураһында һөйләйем. Бынан 200 елдар элек безнең ата-бабаларыбыз шагыйрь һәм мәгърифәтче Гали Сокырыйның туган авылы Иске Сокырдан күсеп килгән булган. Гали Сокырыйның улы Гарифулла Киеков та үз заманы өчен шактый укымышлы кеше булган. Бернисә китап чыгарган. Халык уны яратып Кызыл хәҙрәт дип атаган. Кызыл хәҙрәт иһә укыту эшләреннән башка авылда яшелсә, еләк-емеш үстерү, елгаларда, шишмәләрдә таза тоту тураһында кайгырткан. Әле лә ошо ите күзе шишмәне Хәҙрәт шишмәһе диләр. Чөнки Киеков ел һайын май айында халыкты ошо шишмә янына йыйып, сәламәтлек, итәгатьлек, инсафлык тураһында вағат һөйләй торган булган. Олатайым да шишмәнең 7 күзе тураһында үзенсә һөйләй торгайны. Батыр булайым дигән беренче күзеннән үз. Матур булайым дигән икенче күзеннән. Акыллы булайым дигән өченче күзеннән. Бәхетле булайым дигән 4нче күзеннән үз. Булайым хозланхоз булһын дигән 5нче күзеннән үз. Кайгы хәсрәтең булмаһын дигән 6нчы күзеннән.
Һөйгәнеңдән һөйлгән килһә, етенсе күҙенән эс. Ә инде ошо шишмәне гомергә лә онотмайым дигән ете күзе бергә кушылган ереннән эс. Шигырьдәре һаман шишмә һымак, сылтыр-сылтыр сиртә күңелде. Исемең таш кабергә күмелмәне, изге ихтирамга күмелде. Бүгенгеләр зурлап искә ала, киләсәктәр мәңге хаклаһын. Горурланам һинең исем менән, 180 яшьлек якташым. Киековтар бөек нәсел, ерактарга кибелгән, тәтеше төбәкләреннән нәсел ибе хузылган. Мин Акмуллаларның, Соқырыйларның ижадтарына гашык меңдәрнең береһе. Акылыңа баш иябез бүген Акмулла. Кызыл хәзрәтнең рухын искә алып, хәер итеп һуга акса һалам. Миякә ерендә осраштык без, коштар күк хайрашып. Осрашырбыз дуслар янә хезең менән, йөрҙәр аша йырлашып. Ер әсәнең изге ере Миякә, тарихта ла һин эҙлеһең. Мәңге яшә гасырҙарҙа Миякә. Горурлыгың Акмуллага һабак биргән, стәрле башта тәтешленән Соҡорый. Тәтешле Миякә дуслығы көндән-көн нығыһын. Мин шишмә башы. Һораныгыҙ был донъяла нимә күркәм, нимә яҡшы. Ошо күркәм, ошо яҡшы булыр дуҫтарым. Матур эштәребеҙ менән тыуған еребеҙҙе данлаһаҡ, милләтебеҙҙе һаҡлаһаҡ. Урал батыр эпосында беренсе тапҡыр, ә менә күптән түгел Салауат йыйынында республика конкурсында инде сәсәндәр 16 йәшкә тиклемге сәсәндәр конкурсында 3-нче урында алды. Төнгө тынлык, ағаслыҡта һандуғас моңо, күктеме, ерҙеме данлай, кем белә уны, йырлаймы күктә балҡыған ҡояштың нурын, әллә айға арнағанмы һандуғас йырын, әллә арналғанмы ул йыр яҡты йондоҙға, йәйрәп ятҡан далаларға, хәтфә болонға, мин белмәйем. Быға тиклем үткән конкурстарҙың еңеүселәренең сығыштарын, ғөмүмән балаларҙың сығыштарын торған бір кассета әҙерләп быйылғы уҡыусыларға, быйылғы ҡатнашыусыларға таратыу. Ана мин шуны бөгөнгө телевизия ҡараусыларға күрһәтергә һәм беҙҙең шатлыҡ менән уртаҡлашырға теләйем. Ул кассетаны беҙ әҙерләнек. Быйылғы республика конкурсында ҡатнашыусы бөтөн балаларға беҙ ошо Урал батыр дигән кассеталар тараттык. Бөтә мәктәптәргә лә тараласаҡ. Беҙҙең Мәғариф министрлығының ҙур эше дип иҫәпләйем. Нисә йылдар үткәрелә Урал батыр эпосына конкурс. Бер тапҡырҙа килгәнем юҡ ине. Үҙебеҙҙең тыуған яҡтарҙа, бына Миякә районында шундай конкурс ойошторолғас, мин рәхәтләнеп, уларҙы бер тыңлап ҡайтайым әле тип махсус килдем. Бик оҡшаны. Иң беренсе тәьҫоратым балаларҙың шул тиклем ойошҡан һәм кимәлдәренең юғары булыуы. Улар бына 300 бала килгән бит инде. Һәр берһе тырышҡан, матур итеп әҙерләнгән. Шулай уҡ кейемдәр матур шул тиклем күҙең яуын алып тора. Үҙҙәренең күңелдәре күтәренке һәм иң ҙур һоҡланыуым, әлбиттә, уларҙың бына меңәр дип әйтәйек инде, юл Урал батыр эпосын ятлауҙары һәм уларҙың аңлап ятлауҙары күренеп тора. Улар аңлап, илһамланып, тәьҫирләнеп, тырышып, матур итеп һөйләйҙәр. Һәм уның дауамы һымаҡ бына Аҡмулла шиғырҙарын уҡыуҙар башланып китте бит инде. Бер ниндәйҙер ансамбль һымаҡ, ниндәйҙер бер тулыландырылған сәхнә әҫәре һымағыраҡ тәьҫир ҡалдырҙы. Мин ғорурланып ултырҙым. Бына бик күп райондар ҡатнашмаған, бер районда ҡалмаған бит инде килгәндәр һәм уларҙы хатта ҡайһы район алдараҡ, ҡайһыһы ныҡлап әҙерләнмәгән тип тә әйтә алманым мин. Һәр береһе үҙенсә тырышты һәм минең күңелемдә матур өмөттәр тыуҙы. Бына ошо балалар хәҙер ҡайтып үҙҙәренең йәштәштәренә һөйләрҙәр. Улар киләсәктә бына ошо йыйында бер тапҡыр ҡатнашыусылар ҙа
ниндидер әдәпһеҙлеккә һәм заман алама күренештәренә зур уларның иммунитеттары булыр дип уйлайм. Улар бит инде йылда алмашынып тора. Бына нинди зур эштәр эшләнә безнең республикабызда. Был балалар әлбиттә иң шәптәридер мәктәптәрдә, райондарда, һәм улар булырга тиештәр. Улар үзләренең арттарынан башкаларны әйдәргә тиештәр. Һәм бына һәрберһе бернисә баланы, бернисә үзенең тиештердәрен әйдәп алып барганда ла безнең киләсәгебез өметле һәм яҡты күренә. Балаларга шиғыр һәм ижад кисәһе ойоштордом. Ул минең үҙемә лә бик күтәренке, кәйеф тыуҙырҙы. Бик файдалы, фәһемле булды минең өсөн. Бигерәк тә балаларҙың минең йырҙарымды сығып йырлауы күҙҙәремдә йәш китерҙе. Улар өсөн ижад итеүемдең кәрәклеген аңланым. Һәм мине иң тулҡынландырғаны балаларҙың миңә шул тиклем ололарса, өлкәндәрсә төплө итеп, матур итеп, үҙҙәрен ҡыҙыҡһындырған һорауҙарҙы биреүе булды. Урал шүлгән икәүләп, көн, аҙна, ай, йыл һынап, күп йылға аша һыу кисеп, күп урмандар, тау ашып, һаман алға киткәндәр. Бара торғас, бер ерҙә, бер ҙур йылға ситендә, ҙур ағастың төбөндә, баҡыр һандыҡ янында, ҙур таяғы ҡулында, ап-аҡ һаҡал бер ҡартҡа былар барып тап булған. Барып сәләм биргән ти, ҡарт та ҡаршы алған ти, юл башыны быларҙың ҡарт һорашып белгән ти. Үҙ уйҙарын быларҙа ҡартҡа һөйләп биргән ти. Ҡарт уйланып торған да, быларға күҙ һалған да, ике юлды күрһәтеп, былай тип әйткән ти. Һулға китһәң юл буйы, уйын, көлкө төн буйы. Ҡайғы этлек күрмәйсе, барлығын да белмәйсе. Рәхәт йәшәп байманда, бүре, һарыҡ яланда, төлкө, тауыҡ урманда, бергә йәшәп, дуҫ булып, самрау ҡошҡа баш эйеп, йәшәп ятҡан бер ил бар. Яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ ҡыла торған йола бар. Уңға китһәң юл буйы, илау, һыҡтау төн буйы. Яуызлыҡта дан алған ҡатил батша, аҡһаҡалдан ҡайғы этлек күреүсе. Ҡатил батша иле бар. Тау-тау кеше һөйәге, ҡанға батҡан ере бар. Көнө бетер һәр йәнгә, беҙ үлеме булабыҙ. Ҡайҙа ғына ҡасһала, ҡаяшырға быҫһала. Беҙ уларҙы табабыҙ, боғаҙына бысаҡ һалабыҙ. Кешене тотоп ашарлыҡ, уға бысаҡ һалырлыҡ. Бында бер йән тыумаған, беҙҙе тотоп һуйырлыҡ. Бында үлем булмаған. Борон беҙ тыуған ерҙә, атайҙар торған ерҙә үлем була торғайны. Бик күбеһе йәштән үк ятып үлә торғайны. Унда дейеү килгән һуң, күп кешене үлтереп, дейеү ашап киткән һуң. Бөтә ерҙе һыу ҡаплап, ҡоро ере бөткән һуң. Үлемгә иш ҡалманы, эшләргә иш булманы. Ҡасҡан-боҫҡан кеше барҙыр тип, күрәһең уйлап торманы. Әсәң менән беҙ ҡасып киткәнде ул күрмәне. Йылда мин көслө команда килтерәһең дип әйтеп ҡалалар, шуңа ҡыуанып ҡайтам. Сынапта 4506 йыл беренсе турҙа ҡыҙым һөйләне, уҡыусым һөйләне. Икенсе турҙа тағы көслө уҡыусым сығыш яһаны, икенсе ҡыҙым. Уҡыусым инде мин аларҙы ҡыҙҙарым тип йөрөтәм, үҙемнең ҡыҙҙарым булмаһа ла инде. Өсөнсө турҙа тағы ла көслө сығыш яһанылар. Айырылып торалар инде шул көслөлөктәре менән.
нимәне кушаһың, урынына итеп башкаралар, еткереп 100 шигырь ятлатыһың, 100 ятлайдар. Шундай хәлләрнән килә торган кызлар инде. 2003 елда Баймакка беренче мәртәбә бардым. 5 һәм 6 класста укыган кызларды. Был әсәр үзе 9 сыйныфта башлап өйрәнелә. Минем 9 сыйныфта укучыларым юк иде. Шунлыктан ошо укучыларда бардым. Һәм бер дә ханатмайынса Илештән яклап кайттык. 2 елда, 2004 елда була инде бул. Ян сорала, шул бәйгелә катнаштык. Тагыла безнең командага катнашу бәхете тейде. Шуның 3нче мәртәбә дәүләкәндә шулай уңышлы сыгыш яһанык. Гел шулай БСТ каналдары төшереп йөргән инде. Гел Илеш кызларын яратып калдылар. Шуннан һуң быел инде тагыла шундай бәхет тейде. Район бәйгеһендә зур еңү яулап, 7 грамотаны тик Этей орта мәктәбе укучылары, минең укучыларым яулап алды. Һәр бер турда беренче урындар безнеке булды. Команда беренче урын яуланы. Тагыла шул хокук тейде инде катнашу бәйге. Бу зур бәхет дип уйлыйм. Башкорт телендә һөйләшә, белә матур итеп укучыларым, таза итеп һөйләшәләр. Ысын башкорт кызлары итеп калалар ошо бәйгегә килһәк, шатланып, куанып, үтеп кайтып китәм инде. Улар сыгыштарында курайда уйнап, кумызда ла уйнап ебәрәләр, бейдәр дә, шулай ук йырлап та ебәрәләр, куба йыр әйтәләр һәм тагын шунһы думбра тотып сыгалар. Бик кыюлар. Бик кыюлар. Әгәр дә туктата калһалар, вакыттары үтеп, мин әле йырлайм әле, мин әле уйнаманым бит әле, минең йырлагым килә, мин әле кубай берәй шигырь укып күрһәтәйемме дип. Үзләре шигырьләр язган, үзләре мәкаләләр язып, республика матбугатында, район матбугатында сыгыш яһаучылар бик күп. Ул бит бер кешегә бөтәһләр. Менә нәйде Урал Батыр эпосын һөйләгән сакта, кайһы бердәре берничә телдә һөйләнеп бит инде, 2 телдә, 3 телдә, хатта 7 телдә. Менә ошо балалар менән ничек хокланмайһың. Тагын да бер минең күңелемде күтәргән нәмә шул булды. Улар бер-берһенең сыгыштарында конкурент булуларына карамастан, һәйбәт, бик охшаган урындарда гүр көлешеп, кул сабып, бер-берһен күтәремләйдәр. Был күренеш шулай ук хокландыргыс дип уйлыйм мин. Улар яхшыны ямандан, матурракты кайташтан бик һәйбәт айыра беләләр һәм күңелдәре киң. Батыр васыят итеп, яхшылык булһын атыгы, кеше булһын затыгы, яманга юл куймагы, яхшынан баш тартмагы, дип әйткән һүзләре халыкка аманат булган. Илдең батыр улдары күмәкләп кәңәш корган. Рәсәй дигән зур илгә бирегергә уй кылган. Думбырағын думбырлатып, қурайын қуырлатып, Умыдына қызықтырып, ермұнға ылықтырып, Көй күтәрі келгенде, күн үткәрі келгенде, әйтір худы юқ түгел. Біз һәр бер баланы игътибар белән тыңларга тырышабыз. Шуның өчен әлбәттә вакыт күп китә. Бигрәк тә катнашучылар һаны күп, елдан ел күбәя. Менә былтыр 235 укучы катнаша, быел 250-гә якын укучы катнаштырды. Елдан ел катнашучылар һаны күбәя, командалар һаны да күбәя. Гала концертта оештырганда бик һәйбәт булыр иде. Уйларбыз инде. Буга барган кызларды, булган сыккан ирдәрде, диюдәр аңдып яткан. Буга мара йоткан ти, йыгып канын хурган ти, йөрәгене алган ти. Каяла калган йыландар, кешеләрне саккан ти. Кешеләр бунан зарланып, куркынышып, ялбарып, бары Уралга килгәндәр, Уралга һөйләп биргәндәр. Урал халыкты туплаган, диюләрдән хаклаган. Диюләр буны белгәс тә, йер йөзенә сыкмаган. Урал карап тормаган, Идел, Яйык, Нөгеште, Хакмар бүтән батырдың яуларына баш кылган.
Яхшылыкка юласып, ак бузатка менгәнгә, булат кылыс тотканыга, иң бәхетле бер булып, мин узатып калгайным, яныңа килеп йетмәнең, авызымдан үпмәнең, ни әйтерен белмәнем, инде хәзер нишләйем. Күккәле осор яхшылык, һаугалы батмас яхшылык, уткалы янмас яхшылык, үзеңә лә, кешегә лә мәңге яр аш булыр. Акмулла тиягендә үзләрен каршыга килгән һымак тойганнардыр дип, дисен дигәндә безнең бөек шагыйрь, мәгърифәтче Мифтахетдин Акмулла башкорт халкының горурлыгы, дисен дигәндә ул беренчеләрдән булып яшә Ленин бабайга тиклем башкортларым уку кирәк дип әйткән. Уку менә шуңа күрә әйтәһе килә, безнең халыкты, безнең башкорт халкын менә шул югары кимәлдә күтәрергә өндәгән. 4 көн үтеп китте, һәрберегез кара төнгә тиклем ярыштыгыз бит инде, бәйге бик сәрешле булды дип әйтергә кирәк. Миңа әйтеп тордылар. Ну, һәрберегез үзегезгә монан Миякә ереннән илһам алгансыздыр дип уйлыйм, дәрт алгансыздыр. Ошо 2006 елда бүткән чыга тиклем, еще дальше, чтобы шул күтәренке күңел белән матур итеп яшәргә, укырга, эшләргә булган һәрберегезгә ижади уңыштар теләйм. Анда катнашып үзегезнең әйтергә кирәк рухи көчегезне күтәреп кайтканыгыз сезгә файда булгандыр. Яшьләр өчен моны бергәләп күрешеп, бер-берегез белән танышып, кем ничек сагыш яганы, шулардан үрнәк алып, кемнәрдер көчлерәк булгандыр, кемдәрдер сак кына каушап калгандыр. Киләчәктә теге һәрберегез югары кимәлдә күтәрелергә булган туган илебезгә, туган тиягебезгә, туган Башкортстаныбызга хезмәт итәргә булган. Киләчәктә тормыш эздә кала, эздә бөтен дилбегә була. Шул дилбегәләрде матур иттереп тотып, безнең республика һәрвакыт сәскә аткан, алдынгы рәтендә булган. Нинди генә милләт булмауга карамастан, безнең ошында Башкортстанда туган бүтән халык белән бер тугандай, бер-беребезне рухын күтәреп, бер-беребезгә ярдәм итеп, матур итеп яшәргә булган. Ни өчен дигәндә, әле юк. Бер yerдә лә менә Ходай Тәгалә тулдырган икән, караһагыз монда да агачларның иле урманга кергән төрле агачлар бар. Нигә яланга чыккан һәрбер сәскә бар, һәрбер төрле үлән бар, бер-берсен матурлап, бер-берсенә ярдәм итеп дигәндәй яшәйдәр. Без дә ошо туган еребездә, туган тиягебездә матур иттереп, бер тугандай булып, матур итеп яшәргә булган. Киләчәктә һәрберегезгә яңадан яңа уңышлар теләйм, иҗади уңышлар, матур иттереп, үтеп итеп, зур уку йортларына кереп, җәмгыятькә файдалы кеше булып яшәргә булган. Күгәреп яткан Уралым, нурга сумган түбәсе, күккә ашкан
Кызарып кояш калканда, хайрап каршылай кыштарым. Тынйырап кояш батканда, хайрап узата кыштарым. Сине данлай йырзарым, сине мактай йырзарым. Син бит минең төягым.